Chapter 5. And John o ne was tenon. Hagwelaz etli zwihne, but zin wati hueni zizi Jerusalem ze winya. And yo Jerusalem et aspay ba dadin tani hunli. Etla huengo tadiz ayan was ay. And John tadiz ayan et Hebrew kana baseda hotni. Et wanatan khulatan panchilta khwazla. And yo panchilta et tabehlane datane hunli. Holane hus ene hingez olane bodin aine. Hingez olane cha deltasnine enen D2 notit nayan et habahili. Su neudazak lewati totsakla lizas ndaste hahada to hingez tadizain et tu nahatit nayan. Mbela su dechu tu tainyan nzo tan di data bendata etunzi sunati. Ilowandane tatwanijat onat katit yaskat naudizatn et ndita. Et salti sizi yanil. Tehuninzan tape sa et ilte. Etla ayalni. Suna tanel hukwaninzane. Et aho tande ndatan atni. Ndi tu nahati nahite. Audane tasulteln hulo. Ahos watsana kwa asten hwe ayun was ayay hingez cho tayay. Sizi de yalni. Tatin yay. Wasin ti chut hingezin yal. Edaho tanen datan su nacha. Yakas ti ilchut ingez tizya. Lizwifne naha ilyisen et zin et hucha. Andandane sunachan en la luzwifne hayalne. Andit zin alyisen ahundo. Awkasin ti nona abale hudo. Edabalni. Mbela suna sinlan en atni. Kwasin ti ilchutingezin yalsalni. Inka hayudalkat. Ambe we andondan. Kwasin ti ilchutingezin yal. Yadani an. Etendan dane ti joh chao tewanasan be acha suna inlan. Tabe hlane dane tadi zain et ahat en hwe sizi ansi hwe ihce hwe nacha. Etwa au telihinizil. Etnjan eduhu jan hagwelaz laklizwachu. Et sizin dan nayil tingez ayalni. Hadi andit awet sunainja. Labeshil en etsal one. Kwala onnas ahwalsian et ngaholzit. Et ndandane wenacha ingez lizwifne abadani sizi enayin la sunayin la. Et walaratse lizwifne sizi tsuhnahidilzat ingez hitazil yel hakwa anin zan. Njan nalyesan zin et uhtene estin etwa. Edunzi zizi balni. Spa anditwatsan aten inga sicha asten. Etwa lizwifne onnas hitazil yelakwa anin zan. Au nahalyesan zin koninyas etwa ilosa. Ingez chayagasta en tapayalni. Et ndatni walagatse yagasta pal halga ando ni. Etwa hitazil yalan kwa hanin zan. Etzizi balni. Suzi henan a nohtasni. Si yagasta yesli. Edunzi au si choho kwa nasante neuste naido. Yagastas pa nzohla neaten nasan et Hwazan azaw ye neaten. Spadeye yakensi inka tsiyaitsakpe aten ko huinaltan. Ndetla honal enan et onnas aten ko hunchan et hoyantiltan. Ibela tape no pa hucha. Spa en aten yaitlane to tane tanapatile Ingez hayi hanai bagai. Hozan aza si yagastawiye ambela upa akwa aninzane et ndapas en hwe hayi hanai bagasai. Spa en audane pa na haye hilo. Kastaye en dane pa na huyehan ejatlahon ay. Enchan et ndachan etwa la huye dane tsian ne en hidolti. Encena laupa hidilti akwana. Embene lauye lihidilti ne aupa encha lihidilti. Ingez en yin la daye wasayala nle. Suzi anana notasni. Mbene la swani yilchut ingez ndan waste satilan gan babala andohne. Ene liz hiyahanai hiyati. Awapa nahute haito. Atta pedatsasai hiyangoz dilingez iliz hiyahanai i hiyati. Suzi hanana notasni. Andetla wazde wati zalan andit awet et nehwalzat. Andit et awet yaitlane yagastawiye huwani hidetatso ingez mbenela yatanzo ne ene hotinal. Spa endi johe yehanai yati. Et wazanaza de ye encha yehanai da joh yatien et yaunin ay. Ingeziane bandu utean echa yaunin ay. Yagasta uye anli. Inge yinka utane ne ye chanli. Etwa ziane dane pa nahati ye hapa ahundo. Daja notasnila auno pa hun chailo. Awet wasde wadizal. Edla tsangat jaitlane cha. Higani hidotso. Ingez la danahadotil. Mbenela tenan zui al ene. Ene danapadathalel. Illiz weni hotinalha. Ingez mbenela hun sitene estene. Ene cha danapadathalel. Illiz weni tsohnoti zatha papanahatiye. Au si cho nduhun dohun uhusenaido. Au si cho hkwanassante neustenaido. Nzotla spa sahkwaninsan o tezan esten. Edwa dane ba nahatishete spa salni. Et wazan aza dane ba nahashihan. Et zih anana hundo. Si cho sgano tasnide. Aula no paatla le oste. Et yun ndohon en si sgan ziane dane habaneltan. Inge si sgan dajani ala hundo et ehonathan. Et nohni ayune ene Johnson huebala. Et dajani la et zihanan a abadane. Au dane si sgan dajani la et wazailo. Njan nduhun dohon hawan notasni. Edwala hweduchi inka notasni. John en la tudizkan ingez behut eni utsahayandi etndande. Atsalyaz hwenin di ubehut eni behonalni inle. Edunzi John si sgan ayune habaniltan onas ahwalchon et wasti. Ndi at en i spas layan ay laurus lehweni. I at en di cho za sen. Iga la yu ne te honozin spa en hwazde satila. Henge spa mbela hwazde satila endi cho si sgan zihanana hwaltsi. Aw yalta kwel tazatso hingez dan dohanan li aw lazihen. Hingez wani aw luhtan si hwazde satila aw no paala le huto. Etwa wani aw no yodi zailo. Yagasa wani kanaskazi ibe atliz hayahanai hati nasan inka ten sucho bodale. Ingez ndi khani kanaskazi i isi sun ando. Si sala lizule hayahanai ute. Erunzi aw satuhti lakwale nasan. Aw tanene yesatilti oshchudaido. Erunzi no ni no hwan ziyafti unasan. No yoze da tohwe aw yagastaw kelatsi ete hunasan. Spa en buziga hwasasia. Ed no ni aw skale nasan. Erunzi ayun te didacho taduziga hwasainya de et deda en ukanusin. Nori cho no to se tatalti. Erunzin daila bezadilti i yagasta dicho uzahaidil zadi i aw kwalnaltal. Edwan di sisgan no paala hwatat elan aw ahote aido. Spa en upatla no keho salan khante nusinjani. Atsanana cha hunli. Yagastane pa lihijean i Moses en yetlaidan ain le. Iu daninu tan hunzi ila no keho al. Andi Moses kanayazgazi i no pa ala ute te. Ede si swanchada no pa ala hote. Moses si swan kanayazgazi ando etwa. Edhunzin di Moses kanayazgazi i aw no pa ala liito. Edwan tsena sapa si swani i no pa ala ute. Etsizin dabalni.